Help me, help me. Since morning I never chop. Since morning I never chop. Chairman, help me na, help me. Since morning I never chop. Chairman, help me. Since morning I never chop. Help me, abeg, abeg, beg. Since morning I never chop anything. How young guy like you go dey beg? Chairman, I never chop anything. I wan put something for belle. Abeg, just help me anyhow, anyhow, abeg. Chairman, just help me make I just put something for belle. I never chop anything since. Chai, wow. Chai, 1K, boss. Thank you. God go bless you. Chai. You dey come. Hello, guy. Okay, you need Chinese aza. I get Chinese aza, I get Iraq aza, I get Japan aza, any aza wey you need. Guy, all aza dey, I swear. Okay, no shaking. Chat me, chat me for WhatsApp, abeg. WhatsApp. Guy, you sabi any aza man? One of my clients wan pay. I be aza man na. I be aza man, na my work be that. You be aza man? I be aza man. And you dey here dey beg? Na my side hustle.